Kumríksudung takam Mising réngamém, to ngo silo légota nolukkolopé Takar Official channel sokké léngkan supé émna video bonai dungku. So kapila video bonai kuma dungaji, so odok ajjoko ngo lubiyé. To ngokké mobile problem kokki video bonai lama. Mobile dé kakumala ngo video bonai langkumapé dung. So nolukkolopé aipé video bonai la léngkan lédak, to odém bi problem ki bonai langkumapé dung. So silo ngo Sodiya sé dung. Ngo Sodiya sok ajjono koko mane aipé gan mojodak, so édé gan mojon sékoji dungu kangkin suwe, to bí ganém ngolu tatlaje. To video sém skip mapé kala dutoka, séko séko kaling mal sodi like, comment and subscribe péna dari mit péna. So kapolai pode ding motor.